Maka nyang fardu berjumlah 12 perkara. Yang pertama niat dan takbir. Niat nyoe dalam mazhab Syafi'i muqaranah ngon takbiratul ihram. Meusigoe. Usalli nyan, usal iduek, Allahu Akbar. Tamulai usalli nyan sampai habéh bar, habéh niat. Usalli nyan keu niat lafai niat. Lafai niat. Niat lam até. Jadi, usalli fardha dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nyan ata nyan tamé dalam dua boh kalimat. Lam kalimat lafai jalalah Allahu dan lafai akbar. Tapeutamong usalli nyan. Ha, kah? Nyan keu muqaranah. Jadi, nyang pertama tu seumayang, nyang kedua Usalli nyan. Nyang keu usalli. Ha, usalli. Jadi, seumayang ada perlu kena. Ha, makna usalli nyang keu sengaja ulôn seumayang. Sebab lam mazhab geutanyoe syarat niet nyoe beuna qasad, beuna ta'rad, beuna ta'yin. Meunyoe taikot imum, nyan wajéb beutaniet taikot imum. Cuman masalah mustaqbilal qiblati nyan tasunat. Jeuet cit. Pakon geuyue lafai sigohlom nyan? Nyan talafai niet nyan untuk meutulông até, neuci. Beda, geutanyoe meunyoe hana takheun usalli ngon takheun. Watée takheun usalli, watée Allahu Akbar bagah laju. Usalli nyan taba lam lafai Allahu Akbar, tapi sigohlom jih ancang-ancang. Ha. Mana ureuëng peugah, "Hai peue taniet cit ka taneuk seumayang?" Taneuk seumayang kon niet seumayang. Hah? Pane niet seumayang, taneuk seumayang? Nyan taneuk seumayang, kon taniet seumayang. Barô geukheun seumayang, kon seumayang nyoe kon aqwalun. Hah? Padub-padub boh perkataan. Wa af'alun, dan na jenis perbuatan geutanyoe. Muftatahatun, nyang teumulai deungon takbir dan taakhiri deungon saleuem. Takbir nyoe takbir. Niet itamong lam takbir. Walaupun watée taeu lé geutanyoe, nyang peurtama nyan inoe kon beurat kon niet. Nyang keudua takbir, lhée beudiri. Nyang keujadian watée taeu geutanyoe, pane nyoe nyang mandum salah pada peugah gob. Pane na niet takbir, kon dong ilée phon. Dong bunoe hana kira keu dong seumayang. Sebab barô geukheun seumayang, taawali deungon takbir. Lam takbir nyoe tapasoe niet. Ha, ka? Jadi, dang putra teuma pakon geupeunan takbiratul ihram. Sebab óh lheueh talafai takbiratul ihram, na buet nyang barokon haleue tapeubuet, hareuem tapeubuet. Maka geubôh nan takbiratul ihram. Meunyoe sigohlom takbiratul ihram, adak tagrob, tajak aju meu-20 boh langkah. Pih jeuet hana peue-peue lam meuseujid. Tapi óh lheueh takbiratul ihram, ya jeuet tapeubuet. Hareuem bateue seumayang. Jeuet tapeugah-peugah meunoe keudroe teuh. Soe peugah jeuet? Meunyoe niet di luwa takbir tu kiban tu? Hana sah. Di awal-awal ni, ya, baru takbir. Hanjeuet cit. Yang lheueh hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Cit beumeusigoe. Ha. Jeuet ata nyan keu hanjeuet. Ha, mazhab nyoe kan. Teuma tanyoe ureuëng mazhab laén nyan tanyoe husnuzan mantong. Lagée masalah na baca Fatihah di Mekah, husnuzan keuna. Peue lom lagée Abu peugah, Abu Mudi peugah. Meunyoe keu tanda na bang Allahu Akbar, hana si bak takbiratul ihram phon. Entah dari rakaat nyang keudua, geubeudôh dari rakaat peurtama keu rakaat keudua. Allahu Akbar. Keuna jeda bacut nyan, nyan na geukheun. Tapi Allahu Akbar, bismillah, hana keu, alhamdulillah, nyan hana rumpok kheun. Ha. Jadi, meunyoe imam nyang bijaksana pun gobnyan hana geujihar bismillah, tapi geubaca geusir. Ha, ka keuh?